umnyama phambili awunjalo futhi kusenjalo kuyoba njalo nini nanini uguquko yebo ukuphenduka ukulala ngenxeba iphola kanjalo ekuthunweni liyinqaba ngoba buhlungu libe liphilisa ngokwempela lona liyaphilisa limntodi kulomphepisile kwabanye liyingalane yakaninye ngomhlambi umhlambi kwazalusile osisengozini yamasela lesifunda sikantandweni kwaqala abashumayeli bezwi kwaba ngabezwe lama-Afrika kwangena uqhileko landindizwe okuyizwe ngabantu baphenduka abalahla kobheda baphuzwa bengavuviwe sangena isifo qabana ubendle umnyama phambili khanya emuva siphundi kwabona ngani geqa amagula ongemuki akubuyele emuva kungemqiqo ngale kwezikhali zempilo asilutho kunesililo isililo esikhulu isililo sezindela izindela buthongo zezazi izaza sempumalanga ngokukhanyisa kuflathela labheka phambili kwatarago kwelimnyama ihlathi zingwazi zakithi ngayiseni lenkondlo ngibekene eshashalazini ngalempica badala yokuzazi ukuzazisa nokuqondisisa ngihlobelene udlube ekhasini singakacishi isibani sempilo iqiniso liphilisayo malivele sawadla nzamvana singabe nokulahlwa uma sesiko lamaqiniso ngiphuthumene ngingakawi umfutho usesegazini ngihlomuliseni ngeqiniso nobuchule umnotho nobunyoni ngqobo sabalala lesizweni intando yeningi ngobasebuqinisweni ubungwazi nobuqhawe buze bungasali emangcwabeni uvuke ngalo uvuko kuphile eqinisweni kukhanye Sasivumelana ukushawa ngaviphindiwe saphatha ngoda kamehlweni khoshwa libhekile masigayizwa ngamanzi asemthonjeni esiphethweni seqiniso iqiniso lemsulwa bangenjalo imbubhiso isondele Sangana mthathoza nayo konke wawungowethu inkolo nobuntu ubuqotho budla umunyu asilumba belumbi kanje kamqondo wemvelo sifundile ngokufundiswa salahleka kwakhalanyona nemzonsundu seyizwe isintundu siyantshentshetha sesingusetha senyuka silahlile konke ongowethu saphenduka izimbabanga izolokhokho lomhlaba ongowamvele nqangi izintaba nemifula ngamabusi nolwandle lunezalo izimfihlo masinyathela ngesizotha kulomhlaba singatuthelisi izinyanda ezulu zawo khumbulani ngetsunami masibuyele kokwethu ngokuzigqaja makhokuza semanzini nesizintabeni nani mandawo ezintabeni siyashweleza ngalentekelele sinethukile singaqondanga sicela ingqondo yokuqonda siqonde ingqikithi yempilo siyashweleza kuwe nomkhubolane sikhathele abantwana bethu nempepho yokuphepha kule mbubhiso ukushiya abantwana bezintandane ezingenangqondo yokuqondisisa siyashweleza inkosazana yezulu silonjwe ngabelumbisa lumbeka kwamhlonyane kesewenyanya ebantwaneni esidla ama-coffee mixture ane-alcohol yakanini ngesizwe sokhula sidakiwe masiphunyuleni kule nkanankana sikhumbule umdali uyasithanda isizwe nesizwe sinamasiko nemikhuba yaso masifunde siqonde ngeqiniso kukhanye omunye nomunye ungakubo uyimbewu yatshalwa ngumdali lezingelosi zakubo kubayimile ukuze yikhiqize izithelo emfanekisweni wasekhaya masivukeni sizithathe uvuke isizwe esizife siphila egameni leqiniso eliyinkemba masivukeni